media mate herang ke thengno banglo lalo aprang sia bang ke tim kar biang long kija pon kaching honai ili tuma CM Dr. Tuliram Ronghang dak socengang kang long nang kahumri pen ili tuma phan dak dongka lapen via Lincika Hamden Asamala towards tami nang ceng pon boma puthak ngalang lipan tami soceng niltum parents budi mondor pen churu pon lo la son thak si Asamala tu boithalang so via Hamden Khanduli tami litum phan Asamala tu tami nang ceng pipon ya puthak tami patumi jai pon pot ninga klong pen parents budi hin pen churu lo Hamren tahun angkang sudah mesen pen ili tuam pan la prabjin pen towards the ili tuam pan la tahun angkang long sudah mesen pen nang semal pi nang patang pen nang klaim pi ya pan lang list ili tuma kaching honai CM Dr. Tuliram Ronghang alang pan thot ninga klong pen churu la pen thua bangke la so mai long nang chitong dun Emily dak lokal me bisnong boithalang su sa rup sing teron kan Emily Dorsing Ronghang Emily Bida Singing Leng alang litum stame la so mai long nang chetong dun pen dak sucheng angkang ar long kat keching thuramu ke claim ponai la pen Bharatiya Janata Party an so se e prang ke bang ilang MP election stame ongdung abut sucheng angkang stame ke chepai ponjia phan alang litum bidi surina bidekang alang litum panstami ninga klong pen churulo la pen thua bangke MEC's board chairman alang litum phanan stami sochenga hawar long nang ka humri pen la so mai long nang che tong dun pen RD nangi pidun an so se sochenga kang kaching thorjia mo stami alang litum bidi surina bidekang pod alang litum panstami churu pon lo la pen thua bangke dak nilitum parents budi long nang ki claim dun dak amorcha kisan morcha muhila morcha jua morcha ST morcha amorcha ke duan stame la tarik siar ni la so rilie long mesen pen nang chirap chitudun pen methanga kam rab lo pu kamat ha pen RD nang pidun pen an so se ki bang hilanga porhut MP election le punoi municipal board hole punoi ongdung abut ke chepai ponji long nang chirap chitudun alang litum fans tami ninga klong pen churu lo la pen thua bangke dak nilitum malong mondor long ke claim pon dak pen aru dak nilitum sokti kenro convenor claim abang phutum la pen thua bangke dak pen mondor pen ke toy boot behini mate boot long in charge la pen hala daka local committee long president secretary la pen thua bangke local committee long ke claim muhila youth alang litum fans tami sokirot anakam ke ong pustami methanga party la pen ki bang ilanga porhut MP election hut han so se ke chepa hai ponji aphan alang litum tami RD nang pijot pen dak nang chirap nang chitudun pen puthod alang litum misen pen hem chili pon lo lalang litum fans tami churu lo la bangke litum aphan ki misen ang theklo pusipu Bharatiya Janata Party la so sarkar long kachari ki misen ilitum rong PMGS vaya tuwar le punoy Mary hing le punoy Ujala gas le punoy Uruna doi le punoy selher group tuam phan tangka ki joy ki pen chenglok dak PMAYG hempen chenglok barpi barso ka chiti hempen chenglok lahaya bangke Bharatiya Janata Party sarkar huchi ki pi alang litum kachu denglong apu thaksi ongdung amuluk bangke nang chitudun lo nang chirap chitudun lo na thalo la pen alang litum fans tami ninga klong pen churu pon lo la pen thua bangke dak patumi kaprek a party pen stame dak Bharatiya Janata Party ke claim ke dam ke misen dak local MEC ili tuma asar hetsing rong phar alang li nang kija pon along la ningkani sira chiti mang bong stame misen nang thek alang li nang apaklang pi ajoy ne si pinangana song pen nang dak nang chepa ok dundolo alang litum ASDC pen stame haru hinira cap EPCLC pen stame haru isira narkep INC pen bang pokera trok la tutela bangke bang rompet bangke
Haro Thomrat Proxiker Rapli Abutar Spatumi Ilituma Tim Karbi Anglong Kaya pon along lapen ilitum Socheng MEC Mesen ilitum pan nang kiklem nang kijapon Teglong si alang litum nang cepa odon lo lasi alang litum pan stame nilitum Socheng Mondor Pedens Budi ahin pen alang litum pan stame ningaklong pen deng pon lo alang litum stame Mesen pen puthot a eok ibi siberlopu Bharatiya Janata Party along alang litum stame nang cepa odon pot alang litum pan stame kurbang tu pajir lo lasi pini nang litum pan herangkia tum pan nang ke hanga bangke kaprega lam ke kalilo lasi tim Karbiang long lapendak mondor long morcha kituan lapen bisikoi rong pen kewang jitu beneficiaries patumi kipi pondo alang litum pan spray machine tame kipi pondo lapen sok jitu amuron kipi machine tame salary tumpan pi pondo lo alang litum pan tame churu polo lasi mati jong ceklo ni phai niar ni nale tum herangkia bitung num hani litum Socheng Mondol ahin pena tum ka chopha pena tum son surya kam dosi ta min tum long ka chopha teng bena pa lepot aprang siang lang tum hasi choro pa lo asi ahong lo donatum mene atumi tari kisi mati jong ni phai siar ni bang litum Socheng angkang Karbiang lo Autonomous Council pen kiteng pon la bangso unity prosperity rally la bangso along litum mesen pen pichun ponong Asya Prangsi bang kenili tumahin pen kacuru kang tung mangalalo Socheng angkang non la bang suapor hutira bang ke sokodo cinghan pikan ta cinghan pik apor hutita me Karbiang long tim Karbiang long la bang suapuram ke deng pon tim Karbiang long tu abitung pen dak ke bang edalong idum Socheng angkang ta anso sening karong pen alang itum son surya kam do pen natum cibikok pen si tu minang cetong dun abang ke alang tum hantum curu kang tung athe nang litum ta aprang record pena tum lang pangbar na tum chini ta hai Socheng along la sona rili ki bikel tumi hello tum highest body lo la pen ka chetong ke ongna tumi hello 7000 abat suri troxi abat amuluk tumi chetong lo aprang ben ta la son ga be pin lang pen mo ke wang jilangar ni ta anso sesi bat po Socheng along bangke pulotang te la bangke il tum non hedjong il tum hanang kar japi Socheng MEC sar hedsing rong phar alangli alom sovet aport sita melangli dode sang se pen ke claim ke map send ke theklong a joini si Socheng arat am se chetulo la penthuk tim Karbiang long akeja Dr. Tuliram long hangsar alang le akeja ke mesen theklong si dum tumi la ana muluk chetong long lo palalang alang litum la anang sitong dun wai fit stani litum thangna ta pipajir mobe sita Karbiang long a farman Karbia khai farman ke claim mesen pu theklong silang tum anang chetong dun apot ke nil tum alang tum han churulo la so pen thua bangke la lo tim Karbiang long akeja tum MEC EM chairman pen chenglok ladak ke thegiding pen tum BJP district committee pen akeja tum an tum nang chitong dun sita apor pen angli tum aphan ki cho ki jun kapejir ki tong thekhe ta du kok ta hai la selang li tum aphan ta ni tum hin pen tong thekhe por bani tum ka charli lang poselang tum han dia chu hang lo se ke wang jilangar ni tum han anso se ki claim ke dam ko bidi sori na pithi pan se chu ala tum han chuning ri lo lasi atumi apurama phana bangke la anamun nang chitong long bangke isi churu kang tung bang gelalo tum local MEC sar irui aprang bani tum hana pin khat irui aprang bani tum hana pin khat nang pin lai pon lo je labang suap program ke thedunga program penak tim Karbiang long a whole set sidake wangi penak posi ilitum nani tikuk temang do kokna polangli kamatha pensine tum han isya committee nang peseng lo reception committee ni tum dak seng lo a reception committee along bang ni tum asel tim taka dak khache bag rep do bisarlam construction committee do light and sound tang ho water supply fooding volunteers accommodation pen gas reception lain ni tum asel tin ni tum ke seng do kadu ka beni tum sel kre hini ani tum ke seng do labang so sel along tum convener do co convener do executive member lang ni tum bang thom thom mate isia selong bang pho a committee strength ni tum bi pon lo bang pho a committee strength ni tum ki bi pon bang ke alang li tum aphan li tum Socheng Mondol hoi pen abang alang li tum aphan thangnat sita me tum thedunga kera pilong le sita lang tum metha kam pujema tha si sel kelong ke claim a convener ko convener tum sita me alang li tum metha kam pujema tha pen dode sang se pen alang tum ke claim ke dam apot alang tum mesen ben pichun pon la sit pini ana bang ne tum atumia program farmana bang ke rong pen punon kutu ga beni tum ta phan sita me non amat ke bidi sore sinang pipon hana complain pini ka be posela dum hat tum ninga klong ben churulo sinol ala tum na chitu dun apot ke tum Socheng Mondol pen ke wang jilangar nia bang ke ni tum Socheng angkang aphana bang ke ni tum ja kong doan itum ogoja kong doan bidi sore doan bang ke lang litum aphan kaya mat sita me ni tum karjak pi thebi phansi ni tum radang no chichak pon lo asi pini la bangso press meet
pen na tum ko do kabe pachini gang tung mangalalo Karbi Anglong arat doan mate tum tim Karbi Anglong nom hanani tum chuning ri bangke lalo nilitum dake Socheng aparman sini tum Socheng Mondol pen ke claim no wafir stani tum hamre na bangke district headquarter pinak asi district headquarter no tum akisung ake boyason ke do ana bangke tim Karbi Anglong danil tum han asapso kanghon kajin so bang ni tum han ansu sinang pethe pon pulutang te nona son ni tum bidi suri an bang ni tum ansu se ke claim ke dam bang ni tum jakong do an ni tum claim pon po lapen pini labang so amai along pen matela so press mi dong ni tum che chak lo je ni tum Socheng constituency ke non ke bang ilang ning kaning koi thong kep tai tum BJP ke da ke munela pen ke bang ilang ning kaning koi thong kep ni tum Socheng constituency pen ke BJP si pe hai verji galang phan hetsing rong phar sara ka hai phan si ni tum MEC pe man verji nasila bang so along pen Ladakh ke ni tum district headquarter la pen ni tum interstate border taki puri lo posi Ladakh akisung ke boy an bang ke Karbi Anglong ara farman sini tu ala thengno sini tum alang tum hanse akang hon kajin suna pidun veri phan ka do kabe phane tum hin pen chuning ripono si pini la bang so mai long bang ke na tum ko do kabe media claim bang pu bang pidum han ala tum han suri surya kardom pipa jersey ni tum la bang so mai bang pan si tom do pardon